Ақалақь еснагь еилырганы аҟаҵараҿы иалкаау аҭыԥ ааннакылоит агәамсам ықәызго амашьынақәа. Араион ахадацәа иҟарҵаз аҳәарала, иаахәаны иааган амашьына дуқәа 29. Ааигәа араион цыԥхьаӡа ирызшан агәам еизгарҭатә контейнерқәа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ас еиԥш мҽхакы ҭбаала амашьынақәа уажәаԥхьа ишаарымгацыз. Иазгәеиҭеит ақалақьқәа рзы уи шыцхраагӡа дуу. Иахьа иҟаҵоу ашьаҿа даара ахархәара бзиа иоуеит, сгәы иаанагоит, ари цхыраара дууп ҳраионқәа рзыҳәан, избанзар араион абиуџьет амчала ас еиԥш иҟоу атехника аахәара уадаҩуп. Абра ишыжәбо еиԥш, нас ахәқәа еиԥшӡам, 2 миллионк ирқәа инаркны 5 рҟынӡа иҟоугьы ахәԥса ыҟоуп, 100 миллионк рҟынӡа итәеит ахәԥса ари иааҳгаз атехника зегьы. Ари аҩыза аахәара мариамызт араион рхатә харџьала, абас аҳәынҭқарра ацхыраара иҟанаҵаз аинвестпрограмма иарбаны, ҳәарада, ари зегьы ҳақалақьқәа рхаҿсахьара, рыԥшӡара, ацқьара азы, ахылаԥшразы цхыраара дууп. Аԥыза-министр иҳәеит, раион цыԥхьаӡа хԥа-ԥшьба машьына шырзеихшахо, урҭ рхадацәа ирыҩз арзаҳалқәа инарықәыршәаны. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ахархәаразы 10 машьынак инареиҳаны ирыман, аха урҭ зегьы ажәхьан. Ақалақь арыцқьаразы изхомызт. Иахьа акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа рнапаҵаҟа ииаган иҿыцу агәам ықәызго амашьына дуқәа ԥшьба. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа иҳәеит, ақалақь азы уи шыцхраагӡа дуу. Ари атехника рхы иархәаны, ақалақь ахаҿсахьа иаҳа идырԥшӡоит, иаҳа арыцқьара маншәалахоит, насгьы зегь ҳаицхырааны, ҳақалақь ахаҿсахьа иаҳа иҳарԥшӡоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Афон Ҿыц ақалақь ахада Феликс Дауҭ иажәақәа рыла, иахьа уажәраанӡагьы ақалақь зладрыцқьо амашьынақәа рымамызт, уи азы рхы иадырхәоз ажәхьан. Аҳәынҭқарра анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны иахьа иаҳауеит иҿыцу амашьынақәа ҩба. Ақалақь аилыргараҿы уи ицхраагӡа дуны иҟалоит, иҳәеит Даутиа. Иашаҵәҟьаны ҳарҭ арзаҳал иалаҳҵаз аганахьала, атехника иаҳҭахыз ҩба, иара убас агәамсам зҭарыжьу абакқәагьы 50 цыра лаган Афон идыргылахьеит, иара убас ишыжәбо, абарҭ аҩба амашьына игылоу ҳақалақь ианаалоит, амашьынақәа хәыҷқәоуп, ҳақалақь уамак иҭбааӡам азыҳәан иманшәалахоит абарҭ амашьынақәа. Ҳара ҳақалақь даҽа техникак ацмырхраакәа, ажәытәқәа иҳамоугьы абарҭгьы неицурхыраар, ԥшь-цырак рҟынӡа амашьына, агәамсам ықәызго, иахьа иҳамоуп уҳәаратәы абас ҳауп. Иахьа амашьынақәа зауз Аҟәеи Гәдоуҭеи Афон Ҿыци рықалақьқәа роуп. Амчыбжь анҵәаанӡа иазгәаҭоуп егьырҭ араионқәа зегьы иааго амашьынақәагьы рзеихшара. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.